Ia o te whaatalo whaatu I lau whaafonga mai te tonu fo'i. O le a maua tātou teimi le lei tātou te mafutai le fionga le tua. E alo maia si o tātou tatanoa. Ia whamanuia fo'i le tua I lau whaafonga mai. O le mataupu e whapea. O le tuia o le loto. Po o le Matua Lotoa. O tali ia. Ai e whaalongolongo I tala le lei. E winga ese maufofongia le amatanga o le kalesia le tua Yerusalema. O le polo inga Yesu I ona so. Ia awane I tua Yerusalema. Ai whaatali le nganga pa ia. O lo latu fisosoani sili le ngā luenga. O le fola ina o le tala le lei. Ngā luenga mawufe upe valu. Whame Yesu ai maua o tau le mana. Pe a fiifo le nganga pa ia I lunga ia te o tau. E whaifo I o tau mamoli mau ia te o Yesu le. O le mana le nganga pa ia. E mana o mia. E ilantou o e moli mau. I mea na whaia Yesu. E whaongai le tua na moli mau. O e whaalango I le mana o lo na nganga. A whai le ise mana o le tua. E whaifua lava ngā luenga mō le langi. O le tangata moli mau fo'i e te tau o na whaamaoni. Maola I le moni o le whiau o lo o ia moli mau iai. Na moli mau iai so o keriso. Ma na oti fo'i lātou o na ele I whaafiti e moli mau I lo lātou oli. Tuia o le Loto po o le Matua Lotoa. Tātou manatu I le launga peteu. O le aso Pentekoso. Na tula iai le whai launga mua o le tala lei. E launga leo au nā. Ai mamoni le nganga pa ia le whiau I loto ma nganga o le nuu mauna teita. O le whai unga whapea. Ngā luenga lua tau sufitu. O whaalongo mai I lātou. O na tuia leo lātou loto. Wa lātou whai mai a Peteru ma le au apostolo uma. Se mai, le au soe. Se a se mea matu te whaio. O le fasili o le whailonga lea. O le pau o le fatu I le ele lei. A whai o tupu I lau tapu inga. Ia vi ia le tua. O le wha o Sofia fo I o lua nganga. I le wha alongo I le afionga le tua. O le amaua I le ngā lala wha le nganga. E sa ili ia malama tili lona fina ngalo. O le tali atu ia Peteru. Na mafua o na ngā luenga lilo ke viso. I loto o tangata. Whamaile fesili. Se a se mea matu te whaia. O le fesili o le mana o mia o se whaasino ala. A wafo I o le anga malu o le tua. E taita inai I tātou le salamo. Whawhonga lai le tali a Peteru le whai upa tosu valu. I nā salamo ia o tou ma papatiso ina o tou uma I le suafa o Yesu Keriso. Mo le whaamanga lo ingo ang sala. O na maua le o tou le mea fua I fua mai. O le anganga pa ia lea. O le mea moni lava. E whaamanatu mai pēa e le anganga pa ia. I teime fola ia nā fionga. Le sala mō whaamaoni o tātou loto. I le launga la se te whanu. Ngā luenga I fitu whasu lima. Wa whaalongo I lātou ia upu. O na Matua Lotoa leo I lātou. Wa lili vau fo I o lātou nifo I ateia. Wa ese le tali. O le whiau la vetasi. A o le ese senga. Ua sui le whailaunga. Ua whailoa le memoni. A tali le ita ma le te. O le winga fo I lea o le whaalongo. Ma le le ai o se whaatoutua. O le leta lia o le memoni. Nai u ina oti ai se te whano. Ai le o se mea whaalea o ngā lana mōli mau mō ke riso. O ia fo I o lulua I maturo na maliu mō lonali. Momua. O le tuia o le loto, o le talia lea o le whiau, ma le ngā wa. Lua, o le Matua Lotoa, o le whaamaa ma le te. O le fasili, o le halau talia atu I le whetalai mai o le tua I lana upu. I le se ia 5 ono ma le fitu. E whapea, ia o tau sa ili ia Yehova manu o mawhai o na maua o ia. Ia o tau wala au ia te ia manu o lata mai o ia. Ia la fua ia le ua mi o le angalo nala. Ma le tangata ang sala, ia la fo ia o na manatu. A ia fo I mai a Yehova, o na alofa mai leo o ia te ia. Ia fo I mai I lo tātou atua, a wana te matua wha mangaloina. O le tali le nā a le perfeta o Isaia. Mo I tātou. A ia, alofa mai le tua ia wha lau tele le nei au.
a walau savalinga mo le tua. Ia soifua ma ia manuia ono Yesu Kiriso. Amen.